Ikomishoni yamalungelo oluntu ikhuphe ingxelo exhomisa amehlo ngendlela oomasipala kwaZulu-Natal abanyhasha ngayo amalungelo wabantu ngokuphathelene nokunikezelwa kwamanzi acocekileyo. Lekomishoni ikhuphe lengxelo emva kophando obeluphenjelelwa kukunganeliseki kukujongwa ngendlela kwamanzi abathi kanti acocekile kwiphondo. Ngo-2022, ikomishoni yamalungelo oluntu ifumene imbalelwano yezikhalazo ezingaphaya kwama-600 600 eziphuma kubahlali bephondo ikwaZulu-Natal, iqulethe umba wokungankinkishelwa amanzi, nto leyo elilungelo elingundoqo laye nawuphi umntu ophefumlayo. Some people even live without water. We find in some communities people drink water with the animals. Njengoba nje sila sihamba i-distance sizokha wona lamanzi, sipheka ngawo, siyawaphuza, sigeza kuwona, sibuye siwashe. Kusenjalo nasematatiyele, iminyaka abantu besebenzisa amanzi anongcoliseko, kweminye imimandla amanukuvalwa ngaphandle kwesizathu. Nalawana siyawakha, khona umama apha phezulu, umama uMyeki ubekhiphe amanzi angcole abawasebenzisayo. Siyasokola nyani ngamanzi. Nanjengoko ingxelo yekomishoni ibhenzise nokuba ziindawo zasemaphandleni ubukhulu becala ezinyanzeleka ukuba zisebenzise amanzi angacocekanga xa kuthelekiswa nasezidolophini, kunjalo kanye nalapha ematatiyele ngokutsho kwabahlali. Khona iwatsi ezenziwayo ukwenziwa kwe-boreholes khona, sithi ke nazo siya-appreciate i-district municipality uba mayenze ii-boreholes apho ingakhona uba mayizenze khona for interim intervention, but ke ngoku masibe siqhubeka ke ngoku nazo zonke iinzame esingathi ke zibe zincedisa abantu bakuthi khona ukuze bafumane amanzi imihla nezolo. Ikomishoni itsho idandalazisa izindululo zokuba oomasipala abachaphazelekayo mababe phantsi kolawulo lwamaphondo, ze umasipala ikwaZulu-Natal wabhengeza ukuba uzawusingatha inkomfa yehlabathi engamanzi ngo-2025. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguntsiki Noyiya.